Ullumikkut ulloq Danmarki tamakkerlugu eqqaaniaaffiuvoq. Kulturikkut illumi Krudttøndenip eqqaani akunnerit pingasut matuma siorna eqqaaniaaneq aallartippoq. Inuit ikinnerpaamik 30.000-it najuttoralugit. Peqqarniisaarniarluni saassussisoqarneratigut toqutaasut eqqaaniarlugit inuppassuit Københavnimi najuupput. Naneruutit naasorpassuit ikumatitalisarluttullu takussaapput. Københavnimi kommunalbestyrelsimi ilaasortat, politikerit, aallartitat ministerillu eqqaaniaanermi aaqqissuisuupput. Ilaatigut statsministeri Helle Thorning-Schmidt, Sverigep statsministeria Carl Bildt-imilu tusagassiortoq USA-llu aallartitaa, tassa ambassadøri Rufus Gifford, kiisalu kunngissaq Frederik najuttoralugit. Eqqaaniaanermittaaq qallunaat nipilersortartut tusaamasat najuupput. Nunani allamiut Danmarkimut misiginneqataanertik aamma takutinniarlugu Berlinimi Parisimilu aamma eqqaaniaasoqarpoq.